Hello everyone, chini life o kwrwi de negative situations, negative borok, chini life o struggles rok tongnani nango ta. Because negative situations rok, negative borok rok chwngno life o onek kisu phwrwngwi kwlangwi thango. Chwng definitely chini life o je kono negative situation tongkha hwnkhe, chini life o jodi je, mane je kono struggle choli tongkha hwnkhe ba chini life o jodi negative borok rok tongkha hwnkhe chwng thikno o jaga o chwng mar kheno dukho nango, chwng chini life o onek kosto mano, but o jinis rok chwng jokhon mane kosto mankha hwnkhe se kintu chwng happy bo mano haiya diba? O je kosto rok, o je kosto manmani, o negative borok rok, negative situations rok actually chwngno onek kisu life o phwrwngwi kwlangwi thango, chini life no better khlainani bagwi, obo kunu hamya jinis ya. Oboni bagwi ang mone khlaio je chini life o negative situations, negative borok rok chwngno chini life o tongnani nango, jodi chini life no better khlainani hinkhe. To onek somoi chwng chini life o actually comfort zone, comfortable life rok kintu mane chwngno kunu phwrwngya, chwng just oro comfort zone o tongo ta, chwng oro kunu phano swrwngwi maya, chwng oroni chini life better wngya ta, but o negative situations, negative borok rok chwngno phwrwngwi kwlangwi thango. For example, borok khoroksani life o romdi tabuk, bini life kunu struggle kwrwi, kunu negative situations kwrwi, kunu phano kosto kwrwi, bo just chwrai phangsini comfortable life, comfort zone o tongo. To o chwrai, o borok bo kunu din phano life swrwngwi maya, bo bini mentality onek weak tongo, bo strong wngya ta bising twi. So, aboni bagwi chini life o negative situations rok tongnani nango. And je chwrai phangsini bo bini life o negative situations, bini life o bini struggles, hamya situations, negative borok rok bai tongnai, o chwrai life o onek strong wngo, onek mentality strong wngo. So, aboni bagwi chini life o negative situations, negative borok rok tongnani nango. Chwng just o jinis rokno chwng chini life o jodi je kono negative borok rok tongkha khe, negative situations rok tongkha khe, struggle rok choli tongkha khe, chwng oroni theke tamo swrwngnani man, o jagani tamo emon swrwngjaknai tongo, borokno se chwng just catch up khlainani nango. Mane chini bisingo kaisa catch up khlainani capability tongnani nango ta. Chwng jodi negative situations rokno chini life o choli tongkha khe, negative borok rok tongkha khe, chwng jodi are bo tangwi chini life o tong, bo tangwi aswk negative ba ani life o tangwi amtwi choli tongkha hinwi sob somoi dukho mang nangwi tongkha khe, chwng actually teibo day by day chini mind negative wngwi thangnai, chini mentality hamya wngwi thangnai. Chwng jodi o jinis rokno chwng negative wansukha khe ta, and chwng jodi o negative situations rokno, negative borok rokno chwng jodi positively nai mankha khe, oroni theke as a learning kisu chwng swrwngwi mankha khe, chwng life o kintu chwng aswk dukho nangglak ta o jinis rokno, and chini mentality bo day by day onek strong wngnai, chwng chini life teibo better wngnai, chini mane chwng life o oroni theke swrwngwi teibo chini life rokno kaham khlai manai ta. So, aboni bagwi ang mone khlaio je negative situations, negative borok rokbo mane chini life o nango. To ani life experience ang sanai, ani life o bo kwbangma negative borok rok phaikha ani life o. Age ang onek comfortable life o tongo, buma buphani nogo chao tongo, ani aswk kunu struggle kwrwi. To jar phole ang aswk kunu phano swrwngwi maliya. To tamo wngkha, after married ang ani life o negative situation chongkha, negative mane borok rok phaikha ani life o. To tamo wngkha ang o situations rokno handle khlai maya wngkha, but o situation, o negative borok rok kwrwi de, o negative situations rok kwrwi de, ano ani life o onek kisu phwrwngwi kwlangwi thangkha, ano onek tabuk strong khlai rwkha, ang nijeno onek tabuk mentally, emotionally ang nijeno strong hai khe ma tongo ta, onek kisu ano phwrwngwi kwlangwi thangkha. Jar phole ang tabuk ani life o negative situations rok ong phano, negative borok rok tong phano ang kunu phano ongjakya, and ang obono easily handle khlai mano ta, ang kunu phano ani mentality o aswk effect khlaiya, ano emotionally aswk effect khlaiya ta. Aboni bagwi chini life o negative situations, negative borok rok chini life o nango, chwng jodi life o growth khlainani hinkhe, chini life no better swnamnani hinkhe.